Herren er mitt hodn, lesa við í Salma Ajan 3. Ta eva smá ajanta, plat við að syngja en sang som eitur I hefi eina telefon som alltu stendur klar. Ég kan alltu teka hodni og ringja til gud, ta I vil. Onkur nei, ég sjálf, eða onkur annar. Eðli hafa törfa en djúpari langari samröfu her ég fæði vett og snæra í miskun. Onkur gleði litt hent, Ætla standi í trúplun umstöfun. Akkur som lærisveinan til að vera vatninan og aldinar skólaun yfir baden. Ætla som Petur ta í hann djekka vatninan og misti fokus á Jesus og setti fokus á aldinar. Ég kan venda mér til Gud og hann kan hjálpa mér að få rætta fokus í natt. Gud hefur svo negva að gefa. Leta gong teka það til okkur.